Umuhungu yakunze umukobwa yemye, umukobwa nawe aramudunda. Bagiye gusohoka muri Zoom y'Ingozi. Ati bana b'iwacu, bana b'iwacu, ntawicwa n'ipera. Kanje kari kacafuye rero, umugore nawe ntashaka no kukoza. Inkuba yibaza yuko ariko ibizuru bimunanira. Akiri uba kwitwa Slay Queen, Boss Lady, usigaye undenze ko mu mwanya nturi ready, niri gufata nka gufyonda ibihere yu muhama. Chéri, twa turatura tumeshe. Isuku riba rikenewe, isuku riba rikenewe iminsi yose kugira ngo twamane amagara nk'ay'imene. Wari uzi ko ugomba usohoke? Oya, sisohoka kweye, je ndinjira kweye. Ryari hari ikintu utazi. Kigi umukobwa nawe kere twigire utuntu dukobwa nk'utu nko muri 2024 turashushe. Uyu munsi izo mpuzu niwe uzimesa, niwe uteka, niwe ukoropa byose. Abakobwa b'ikigeme ngo hari imifutu y'ingurube. Ahubwo n'uyu mwana. Uriko urantera impuzu z'umwana kweri jewe? Ahubwo n'umwana atora. Uyu munsi umunsi mukuru w'abakenyezi. Kure wewe yaranje umpa ibishweka by'abana bawe ngo n'ibyawe ndaza kubimesa, ngo ni kubera umunsi mukuru wabahashe. Abakobwa b'iki gihe, mana we, nimba bafise ubwonko buri munsi nk'ubw'igufu none siri nkawe by'ukuri. Jewe n'umugabo wawe ucufata nk'umukore. Ah, usanga n'ikareso yawe wayize utagira inde. Jewe uyu munsi ntacyo umbwira. Uyu munsi ni umunsi mukuru waduhariwe, ni uwo kunywa, uwo kurya byose. Muca muvyimvye amabuno. Ahubwo n'umwana atora. Reka shiri kurora. Hari n'ikintu utazi. Ngiye kurya shopu. Giye kurya sho, ngiye kurya amabere ya ntuzi uziba. Uriko urabuyoka nyoko baratakubona, ariko je nafise irenda guha jewe ubwo urutwe ndanarumena ngo sije n'umwana narakuvyaye. Nyoko agiye kurya sho weri, nyoko burya n'indaya wamwe, kandi we nawe uzoba indaya we. Akababaje umugabo kamurenza impinga, gusa kababaje sister niko kandengeje impinga. Yatanguye ari ugufana bisanzwe, nkagira ngo ni bimwe bisanzwe, ngo ni bimwe abakobwa bino usanga bamukunda. Afishe ku mapoto baramanika ngo Double J ngo zaje kuhatwika. Nanje nkibibona ca ndiruka ngo mbwire sister uwo muzi utamucika. Twashitse mu kirori cahiye, inzoga zose mu kirori banyoye. Sinamenye yuko uko Double J haririmba nopfa mushikanje, ibintu mu mubiri bigenda bivuye mu kirori yagwaye, ibintu byose mu mubiri byaye. Ko iminsi igenda ubu sister rya. Tugize nta na kimwe dufise utaduhaye. Nuwo kugasaka. Bisanzwe ngo ni bimwe abakobwa bino usanga bamukunda. Afishe ku mapoto baramanika ngo Double J ngo zaje kuhatwika. Nanje nkibibona ca ndiruka ngo mbwire sister uwo muzi utamucika. Twashitse mu kirori cahiye, inzoga zose mu kirori banyoye. Sinamenye yuko uko Double J haririmba nopfa mushikanje, ibintu mu mubiri bigenda bivuye mu kirori yagwaye, ibintu byose mu mubiri byaye. Ko iminsi igenda ubu sister aryamye kwa muganga ku gatanda. Abaganga ndababajije uti Double J ataje umukobwa wanyu arahagwa. Abaganga ndababajije bati Double J ataje umukobwa wanyu arahagwa. Ubu ndi muri bisi double double, ubu ndi muri bisi double double. Ndiko ndakubwira. Sorry, sorry, don't. Ndakwiya nuseye kuza iyo mini ubona intoke zawe. Uzasize je hari ahantu narakubonye uhagaze, ahantu wari uhagaze nyine nk'ubu nyene cenda kubona nyene nk'uku mvuga ati ubu rero reka nze ndakuganiza basi na gatoyi basi. Niko ndiyumvira nimba wari udandaje, none uradandaje ndagushore? Kuko mbona ngaho bandandagiye. Assist oya, nawe vraiment urabizi ntiwigira umwana, ibyo ndiko ndakubaza nk'ubu nawe urabizi, wavyumvise, ndibaza wamaze kuvyumva, eh? Ehe, ushaka iki? Umviriza sister, shaka uno munsi ntubizi ko ari ku munsi mukuru w'abakenyezi, shaka ndagusohokane. Aha. Ehe. Wewe nyene narondera. Eh, ndagusohokane. N'amahera yo kuza kunywesha ku munsi mukuru w'abakenyezi. Kandi uzi n'amakuru vraiment, wenda 5000, 5000 ndakuvyonda ibihera. Aha, tugende. Ngo duhure mushikanje umuruhure, ngo duhure sister umuruhure, ngo duhure mushikanje umuruhure. Ndavuga ya ntaro ya cimwe nziza mu ntara kama ni Buyenzi, ndavuga nivuga ibigwi vya Butanyerera mu gihe. Igitima ni boom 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 boom, nibize bihora uko. Igitima ni Eye topareshera nubwo ntayibero nako nabura agatabi numva nashingurwa yamaye. Uragashingurwa kwa Satani. Sha, iyo mbwa ya nyina irampaye, sha urampaye peti yawe, urampaye we, sha peti, ngwa hano, ngwa hano nyare, ngwa hano nyare, ngwa hano. Ni nkawe. Ngwa hano. Aho bare gukira umusore nkuko ubona uzimarira ikiwe. Wewe uranwa, wewe wa wewe uranwa. Ne nkawe by'ukuri we. Eh, so muragashugujoreye. Urazi n'icyaga nari numva. Soma. Ahubwo reka ndakurabire wanashaka. Ma. Budaje. Soma mama nikiwe. Sha hasi none gusubiza ahubwo mbere rero. We sha peti. Bagara ngaho tuvugane. We sha. Mi Buru. Buru no mesana nyoko yagutaye. Bagiye guhimbaza umunsi mukuru wahariwe abakenyezi none bahagaye ku bagabo. Basigaye babyimbye amabuno. Numa ndakutonora shaje ntiwibaze ngo ndiso ndakudiza. Oh yeah, ngo duhure sister umuruhure, ngo duhure mushikanje umuruhure, ngo duhure. Bakagabo umwana wanje umujyanye he? Uburo je sigaye ndakagabo wabyimviza amabuno ugenda uranyongera mw'ibarabara ry'abandi. Ngo je sindi umugabo wawe. Raba sigaye mpetse umwana ngo wagiye sha wewe. Sha gusa wa mugabo nanje uwo mwana yarampaye. Ikico kibi mu gicarana. Gusa rero sha ufise umugore abinota kabiri arabinota. Wumvise kuri ndaye uvuye Arabinota. gusambana. You get it? Wewe uvuye gusa. Oya. You don't get it. Wewe mubwire wewe byaranakwihishe. Ntacyo. Ntarigera yiba. Wa mugabo urafise imari ndakubaye era. Sheri wumvise Urafise imari. Kumwe n'icyo kigabo. Sheri je nzona kwicara ukura. Baba wewe ibintu usigaye umbwira n'ukuri usigaye ufata nk'amavyi. Burya sheri je n'ukuri kw'Imana usigaye umfata nk'amavyi y'ingurube n'ukuri kw'Imana jewe ndi umugabo wawe. Raba umwana ndamuhetse ariko arabyimbye amabuno nawe mu mugongo w'iwanje jewe. Wema. You get it? Sheri je nzona kwihisha. Ibi babyita kurya show.